Biblia gɔmesese nyuitɔ. Biblia me dzodzro hena egɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna wònye le edzi yim le RTGVA alo Radio Télévision GVA ƒe didiƒenukpɔmɔa dzi. Ɖe nète ŋu dzroa wò Biblia mea? Eye nu si xlẽm nèle ɖe, ɖe nèle egɔme sem nyuiea? Ne ehiã be yeali ke le Biblia sɔsrɔ̃ me eye yeanya nu ku ɖe mawunya ƒe gɔmesese ŋuti, vevietɔ hena wò kelili le xɔse me kple subɔsubɔ mea, ekem wɔ ɖe sia ɖe nàkpɔ gome le ɣeyiɣi tɔxɛ sia si dzi woda ŋkɔ ɖo be Biblia gɔmesese nyuitɔ la me. Mawu ƒe amesiamina siwo ɖu tu na Biblia eye wose egɔme nyuie wosrɔ̃ nu ku ɖe eŋuti, woafia nu mí le eme eye woaɖo míaƒe biabiawo ŋuti. Biblia gɔmesese nyuitɔ enye wɔna si mada wò ƒu gbeɖe o le RTGVA ƒe didiƒenukpɔmɔ̃a dzi. Miaƒe subɔla Asigli Josaphat ye anɔ amekpekpewo xɔm na mi le Biblia gɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna sia me. Mawu nayra wò nugɔmesese. Didiƒe nukpɔlawo, mixɔ míaƒe gbedonamewo tso RTGV ƒe didiƒe nukpɔmɔ dɔwɔƒe. E, míekpɔ dzidzɔ le ŋdi elabe míenya be e, Mawu gafɔ mí ɖe agbagbawo dome eye míegate ŋu le ʋaʋãm le yiyim ɖe gbɔgbɔm. Akpe míade na Mawu. Miawoe zɔ va Biblia gɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna sia me le RTGVA ƒe eyaʋalawo dzi. Meka ɖe edzi be Aƒetɔ ave amesiame nu le ŋdi ya ke. Ne mie le mia kpɔm ne mie kplɔ mi ɖoa, mia ge ɖe gbe ƒe wɔna me kple ame kpekpe alo amesiwo nye dɔwɔhawo. Woawoe mie sɔ ɖena zɔ, woawoe fia nu, woawoe ɖena nuwo me na mi, woawoe nana be mie sena nuwo gɔme, nugɔmesese siwo tu ɖe Biblia dzi. Osɔfo Siabi. Metɔ nɔ. Eke ƒe metɔ. Woli. Ɖeviawo. Wodɔ. Ɛɛ nyitsɔ be dɔ. Nyitsɔ. Aha. Mi fɔ na mia. Mia da kpe. Ba mia fɔa. Mesiame fɔ. Ayo. Yo. Osɔfo na kugbe. Meli nɔ. Eŋu aga ke. Eke. Leke aƒe me. Mawu ve mia nu. Aƒe me tɔwo fɔ nyuie. Ɛɛ logo ƒe. Ye ma. Mie fɔ nyuie to Mawu ma me nu veve me. Eyo. Meka ɖe edzi be wotsa gbɔ ale nyuie. Mia da kpe. Nu sia nu le yim nyuie. Miatsɔ bubua na Mawu. Eyo. Ɛ̃, Aƒetɔ kple Aƒenɔ, abe ale si megblɔe enea, mímewɔa naneke Mawu biabia manɔ eme o. Ele kokoko be míabia Mawu be wòate ŋu anɔ kpli mí le wɔna me, eƒe gbɔgbɔ na asrã mí kpɔ, nanɔ kpli mí ale be nugɔmesese nyuitɔ asu mía si. Osɔfo Nakugbe, kɔ mí de Aƒetɔ ƒe asi me. Akpe. Fofo dɔmenyɔtɔ kple amenuvela, Mítsɔ akpedada manyagblɔ ɖe nɔ le ŋdi ya ɖekɛ le wò nublanuikpɔkpɔ, wò dɔmenyonyo nu nègave mía nu tsɔ agbegbɔgbɔ de mía me la, xɔ bubu. Ke míeva bena míagadzro wò nya me ku ɖe tanya vevi aɖewo ŋuti. Wò manɔmee la, mímate ŋu wɔe wòade o. Eya ta míkpe wò gbɔgbɔ be neva nɔ míaƒe akpa dzi. Nu sia nu yi míagblɔ le teƒe ya nenyɔ susu ne nukpɔla aɖe. Nehe trɔtrɔ va ame ɖe ƒe gɔmesese me bena míatsɔ bubu ana wò le nuwuwua. Zã mí tsɔ wɔ nu yi nèdi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. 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 Eyo eh, miwo katã mienya be míedea tanya tome kokoko. Eye tanyawo, Mawu ƒe gbɔgbɔ kpena ɖe mía ŋu be míete ŋu kana ɖe wo ŋuti. Eye míe dzrona eme kpɔna, kuna eme kpɔna ale, ale be míaɖe nyateƒe gobi aɖe do go le eme na Mawu ƒe dukɔ. Esia ta woda ŋkɔ ɖe wɔna sia dzi be Biblia gɔmesese nyuitɔ. Egbe ƒe tanyaa, ele tɔxɛ eye magblɔ kloe be ewɔa dɔ le ame sia ame ƒe agbe me kloe. Elabe ame aɖeke meli agblɔ be nenem ƒe nɔnɔme sia meva yeƒe agbe me kpɔ o. Eɖanye Mawu masubɔla alo eɖanye Kristotɔ o, enye nɔnɔme aɖe yi dina be yeaɖo azi ɖe ame ƒe agbe me. Eye ne eɖo azi ɖe agbewò me eye mewɔ dɔ tso ŋuti o, azia va ƒo ko eye eye wòva dzi edzi dzi kɔ ɖe wò agbe mea, woava yɔ ŋkɔ ɖe na wò. Vɔ made tanya tome. Tanya le gbɔgblɔm be ɖogliɖoɖo alo tsitretsitsi ɖe ɖogliɖoɖo ŋuti. Le Fransegbe me míagblɔ be comment lutter contre la procrastination. Eƒe ŋkɔ le fransegbe me eɖo vɔvɔ̃ gbã procrastination. Nyemenya ame yi ɖe ŋkɔ ma ɖe go yɔ o. Vɔa ɖogliɖoɖo. Ɖasi yovotɔ mɔ ne míakpɔ nu gbɔ. Ɖasi yovotɔa. Ɖogliɖoɖo enye ʋegbe ne míagblɔe le ʋegbe mea ɖogliɖoɖo. Ne míayi edzi gbã matsɔ gbe na pastor Siabi wòaɖe eme na Nyam be ame ka nye nua gɔme ɖe gbe. Ewoe la ɖe gɔme. Ɖogliɖoɖo ya ɖe leke míate ŋu ase gɔme ɖo gɔmeɖeɖe kee ate ŋu anɔ esi. Ɖogli va ɖoe wòagli aɖoe wòaglia. Leke míate ŋu se gɔme ɖo nyateƒea. Ne de ŋugble ɖe nyatia ŋuti ɖogliɖogli ma, amewo susunɛ be ɖohi kuviatɔ ƒe afɔɖeɖe eƒe nuwɔna ye. Vɔ gake vovototo le wo me. Ɖoglitɔ to vovo na kuviatɔ. Míagblɔ be ame yi ke nye ɖogliɖolae la, nyateƒea, etsɔna eƒe nuwɔnawo katã dana ɖe etsɔme. Ɣe sia ɣi koa, etsɔme alo gbe ɖeka alo madidi oa hafi yeava wɔ eƒe nu si yeate ŋu awɔ. Eye wòtsɔna eƒe nu sia nu dana ɖe etsɔme. Vɔa nyateƒea, eva tsina megbe tsa, mete ŋu gava wɔnɛ hã o. Ɖe tsɔ nua da ɖe etsɔme hã, megbate wɔnɛ o. Ta tutuna eƒe nuwo nɔna ŋgɔgbe yi gbe sia gbe. Enɔ repoussé eƒe nuwo etsɔme wɔgbe, ŋtsɔme wɔgbe, etsɔme wɔgbe, ŋtsɔme wɔgbe kaka koa ye ko atɔgbewo do lo gblɔ be akple tsi ava trɔ zu lele ne. Mete va wɔna nua hã wuna nu nyui ɖo. Magblɔ be eyae matsɔ va gbɔ hafi eve gɔa nya nenɔ ƒo ɖe edzi ne míanɔ kpɔ ŋgɔgbe ɖa. Osɔfo Nakugbe, woƒe ɖogliɖoɖo abe ale si ame sia ɖe gɔme nea, mawɔe tsɔ. O ne wɔ ne wɔ vi ɖe mawɔe. O nyi tsɔa, o ŋkeke ve me koa, o nyama ya mi kpa nyama va yi, o megatsɔ nyama wɔ dɔ. Voa enya be mele eme vam tututututu o. Enu yi me ɖo agble me be mayia, asime me be mayia, edɔ ɖe me dzi be mawɔa, vɔ edɔa manɔ gblɔm vɔa edɔa mevana me gbeɖe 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 o. Menya ne nya ɖe le atsɔ kpe na mía o. Oh, nyatia ŋutɔ ɖe ɖokui gɔme le ʋegbe me. Ne woyɔe le français me be ɖeke mi le gblɔm procrastination. Ezu nyagbe yeye na ame geɖe be o ye gba nye nya ka. Vɔ le ʋegbe me ya enu nyagbɔgblɔ ŋutɔ ɖe ɖokui gɔme. Ɖo agli, Gli. aɖoe agli si anɔ tutu nua, anɔ da ɖe ŋgɔ. Eye mi gbɔna fifia koa, mi gbɔna télé afisia, mekpɔ nua zi ɖeka kpoa eɖe kpe dzi na be nya ya wɔgbe mi le anyi Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. Terrain ɖe le mɔa dzi le fia, sukuviwo wole sport hall li, tsitsa kplɔ wo va koa wole tsikpoe, wole dzoka. Vɔa mekpɔ be game tutu menɔ te le fi ma, nyɔnuvi aɖe va ye ɖo la yi vɔa etrɔ yi megbe, nɔvia va yi. Zã ɖe gba ɖo dzi kpa, egba trɔ megbe be ame bu ne yi. Se ele gblɔ be ame bu ne nɔ Nɔ yi yi keŋ gbɔ, kaka, keŋ gbɔ. Vɔa ɖekpe ɖea, egbɔna yi gbe lo. Vɔa se ekpɔ be nua lili ya o, gabume tsã. Gabume. Gaƒoƒo le ŋkɔ. Nua ye gblẽna nu, nye mekpɔ dza gblɔ nu yi wɔna o vɔa, ye ma pastor gblɔ zã ɖe ya be esɔ be asɔ ku kufiɔ vɔa, mi ma yɔe ha ɖe be kufiɔ. Atsɔ nua nɔ dada ɖe gabume dzi. Ele ame sia ame ma gbe me. Míagblɔe nenema Ke pastor, ke ne le alea ɖe, nu kae nye dzɔtsoƒe ne nɔnɔme ma le ame ƒe agbe me? Edziedzia míagblɔ be nua ŋutɔ me dzɔtsoƒea manyamanya me le ne mía katã. Menya ne be Mawu ɖo mí kpoa atsɔ nua tsɔ ada ɖe mía me dzi xa ye o. C'est inconscience. Mi ame ɖeke meɖona be yea ame tsa ma agli o. Vɔa ne va ɖo eteƒea, mi wɔnɛ le manyamanya me. Enu gbãtɔa, vɔvɔ̃ tsa wɔna. Ne nu ɖona vɔvɔ̃ nɔ wɔ asi ɖeke megblɔ katsitsia, kpotsitsia menya zã ɖe ya. Vɔvɔ̃ ye wɔna. Mate ŋuia? Ke ne ne zã ɖe gbɔ. Nye me le gegegbe fia o. Mete dza awɔe o. Makpɔ gabu me tsã. Menye ɖikeke tɔgbi ɖe tso ame ŋutɔ ƒe ŋutete ŋutia. Enya yi me be magblɔ le ɖi le nu me nam vɔ. Ye mi gblɔ nyitsɔe, va mi srɔ̃ nu nyitsɔe ku ɖe ɖikeke ŋuti. Tute. Fifia ele ɖike le ɖokuiwo me. Ne metso fifia ɖe. Ne ne gabu me. Te ŋu wɔea? Mate ŋu wɔea. Ne mewɔe ke amea la dɔ dzinyea. Vɔ game dzo va le yi. Game va le yi. Eye nu yi ne gba wɔna ye ni be nye medi be mada dagba o. Ke makpɔ gbɔ nyuie Ne ɖe. meyɔ Ne ge meyɔ kpoa, ge kpoa. mawɔe zi ɖeka. Meke to nɔ be na wɔ gbe nyuie ɖe zi ɖeka. Game dza va lili o be te le wɔ go. Eye nu yi ne megba kpɔ be ye hene vana ye ni be wò ŋutɔ mele ɖokuiwò kpɔ be yi dze o. Sous-estimé alo faible estimé de soi. Yi kpɔ be yi medze o. Meye hawo o. Amewo ne wɔe kpo. Amewo ne wɔe kpo. O, enye tsa. O, ke ma me fifi o. Manɔ kpɔkpɔ ɖa. Ne me kpɔna ɖokuiwò be yeate ŋu wɔ nu ɖe o, ame le wɔ gbegbe ɖe o. Ɖogli ɖogli me kpoe anɔ. Eye ne le kpɔkpɔ be meyi nyuitɔe ya o, gabu me tsã, enyina naɖe ke hene vana be ɖogli me kpo anɔ. Matsɔ da ɖe teƒe ma. Enyo, Osɔfo Sebi. Metɔ. Ne míelé ŋku ɖe nɔnɔmea ŋutia, wobe amea ɖo na ɖogli. Etsɔ ma wɔe, nyitsɔ ma wɔe. O, enu ya amewo wɔnɛ, nye hã me mate ŋu awɔe dzrolo. Vɔ ne meyina xɔ ge ɖe, ɖe wòate ŋu adze edzi zi ɖeka abe ale si Osɔfo gblɔe ene. Le magblɔe kota flatse. Ame aɖewo le woƒe agbe me nenema ye wole nye ma. Ke aleke míate ŋu awɔ ado dzesi ame yi ɖona ɖogli alo ɖogliɖoɖo ƒe gbɔgbɔea xɔ de se? Nɔnɔme kawoe dzena le eƒe agbe me eye míate ŋu atsɔ ado dzesi? Nyateƒe, mi da akpe be egbea gava ɖo gbɔnye zi velia. Akpe ne to nukpɔlawo tsa. Eya me ka ɖe dzi be mía srɔ̃ kple mía viwo le mía kpɔm ɖa. Wole gbe dom ɖa ɖe mía ta. Susua me egoglo. Ɖogliɖola. Leke woate kpɔ eƒe agbenɔnɔ ma hã? Alo dzesi ka woanɔ kpɔkpɔm le ŋuti be amea ɖogliɖola wònyea? Nyateƒe ne amea ɖo eɖoglia nyateƒea, nye ame gblɔ be, woate ŋu kpɔ le eƒe agbe me tutu gbã be eƒe nuwo ate ŋu gblẽ fa. Le kpɔɖeŋu me. Míetsɔe va Kristo me ma lo. Ɛhɛn. Ne míetsɔe va Kristo mea, míate kpɔ be eƒe nuwɔnawo la te ŋu, ɖogli ƒe ŋutɔ eƒe agble la te ŋu gblẽ. Ɖogli ŋutɔ ƒe asigba la te ŋu gblẽ fa. Eye ɖoglitɔ ma eye ƒe woate nye le dɔ me tsa fa. Woate nye le dɔ me, dɔ la gblẽ nɛ fa. Ebe ɖogli ɖola ma, eƒe nu nyui wɔwɔ, eƒe nuteƒewɔwɔ medzena kaba o. Eƒe Mawu vɔvɔ o, leke agbenɔnɔ nye le ɖo fia ƒe yi megbɔnɔ me dzime trɔ ge. Ne ƒe ve megbe dome ɖe ya, mazu ame kɔkɔe zɔ ŋutɔ full. Nye megbadza wɔ nu vɔ ke o. Ko nakpɔ be Kristotɔ ma esia yi mo kaka la nɔ eƒe agbe ŋuti. Ne mígatsɔ va yi ɖe tsɔtsixɔa me ŋutɔ hã, kafla nɔla yi me ke ɖogli me lea, mate ŋu wɔ naneke, eƒe hamea mate ŋu kpɔ ŋgɔgbedede le ɖoɖo nyuitɔ le game nyuitɔ dzi o. Eƒe ƒe hamemegãwo ŋutɔ tsa, yiwo katã wo kple kɔmite ɖogli ko ɖona, woate ŋu atsi asi le nu ɖewo me, atsi tsi ʋɔ kpatsawo me. Woƒe gbedoxɔ ŋutɔ tsa, womate ŋu va wɔe le ɖoɖo nu o. Eye nenye be hame ɖe, ɖogli ɖogli alo Kristotɔ ɖe ɖogli le eƒe agbe me la, míekpɔe be ɣesiaɣi koa, eyi ma, pasɔ gblɔ do ŋgɔ va yi be évitement, woawo, yiwo mele dzi nya o. Ɛhɛn, ya yi mele nya dim o. Yi ke fi yi ɖo fia yi mele nya dim o ta, vodada ɖewo yi medzi be yeawɔe o ta. Eta ya yi nɔ anyi ɖe le nu kpɔm gbɔ. Eta ya yi wɔ be yeƒe dzimedzidziwo katã mete ŋu de blibo o. Míkpɔ eƒe, nenye be dogli le amea gbɔa, míkpɔ inquiétude, míkpɔ dzitsitsi, dzimaɖiɖitsitsi nɔ eƒe agbe me. Eye menya ame yi ke be décision alo eƒe tatiawɔwɔ nɔnɛ kplikpaa o. Eƒe ɖoɖo ɖe sia ɖea medena blibo o. Eye ame yi ke ɖo ɖe ɖogli tsa, mígakplɔ be ame ma medana lɔ̃ nyuie ɖe o. Ɛhɛn, gasiagame akɔnta wɔwɔ be medana lɔ̃ nyuie ɖe o. Eta wogblɔ be ame ma hã perdre na eƒe, ŋusẽ, ŋusẽ vɔna le ŋuti. Ɖogli ɖoglia na be ŋusẽ hã vɔna le eŋuti gbe sia gbe. Eye míkpɔ ɖogliɖola hã be lãmesẽ menɔna esi o. Elabe susu suna gbɔ wui ta, mete ŋu nɔna egbe dzi ale keke o. Ye nye nu yi ke mate ŋu gblɔ. Yo. Enyo kema ne le alea magogo pastor nakugbe nɔnɔmea ɖe fia kɔte be ɖogliɖoɖoa menu nyui wònye o. Menana be ame te ŋu wɔ tsatsa kplikpaa le eɖokui si o. Eva va na ame gɔ̃ hã be le wò subɔsubɔ me gɔ̃ hã be kristotɔ ene mi kple Mawu dome. Kadede le mi kple Mawu dome ɖogliɖoɖo ya na be manye kadodo yi míabe ekpɔ ŋusẽ. Eɖo ŋusẽ mi kple Mawu dome le kplikpaa o. Ao. Ame ƒe xɔse gɔ̃ hã eʋuʋuna le eme ne mekpɔ miaƒe nugɔmeɖeɖewo. Nɔnɔme ya ɖe ɔsɔfo ɖe woate ŋu awɔ dɔ tso ŋutia? Akpe. Woate wɔ dɔ tso ŋuti. Ye taɖodzinu yi ŋutɔ ŋuti mi le wɔna ya wɔm ɖoa, mi be Biblia gɔmesese nyuitɔ. Eye mi dzina bena ne tanya ɖe va, míatui ɖe ŋɔŋlɔ kɔkɔea dzi. Eye naɖeke mele ame ma gbeme nyi masɔmasɔe ke Biblia medana gbe le ŋu. Mawu nya ya evana kokoko trɔna asi le mía ŋuti bena míate ŋu trɔ nɔnɔme, míatrɔ dzime, míatrɔ blibo. Akpe ne Mawu le tsitsia ƒe agbeta pasɔ sia bi yi ke trɔ ɖe nua ɖe go nu yiwo tutu nye hã mekpɔ mekpɔe gbɔgbɔ ɖekae ye le kplɔ mi. Ekpɔa ne mi nya nu yiwo ne nye dzɔtsoƒe eye dzesiawo dzea ke míate ŋu trɔ asi le ŋuti. Biblia gblɔ le nyagblɔla ƒe agbalẽ me eta 8 kpukpui woa be ɖe nu sia nu si wò asi ate ŋu wɔ la wɔe kple wò ŋusẽ elabena nuwɔwɔ alo tamebubu si dzedze alo nunya mele tsiẽƒe afi si ge nèle la o. Nu sia nu ate awɔ kpoa wɔe zi ɖeka tu wò ŋusẽ. Ame ne ɖona ɖoglia dzesiwo xlẽ fifi be dzena le ema gbe me meléna nu sesẽ o, mewɔna tsiatsia kplikpã o, meyɔna nu be nu o eye wòʋuʋuna ame ma le eme subɔsubɔ mea yi me kadodo kple Mawu menyo kura. Menyona. Ɖoa edzimetrɔtrɔa nɔna tsɔ dzi nɛ. Ƒea mea medza wɔ nuteƒe ne Mawu. O manana nuwo lia nyo, matsɔ dɔ ne Mawu, manɔ game dzi. Evɔ janvier mekpɔ ku kpa kekea ɖiɖi fli nɛ. Kekea ɖiɖi fli vɔ abe mele vevi ɖo. Azã le ŋkɔ akpɔ ɖa azɔlie. Dzimetrɔtrɔ ya azɔlie. Vɔ Biblia be egbegbe ne se ƒe gbea megasẽ le wo dzi me. Megasẽ le wo dzi me. Ekpɔ fia nu yi Biblia gblɔ ne mía. Ta enyamɔ ɖeɖea ne da gbe le mía ŋuti. Amen. Eye Mawu nya gagblɔ Aƒetɔ Yesu ŋutɔ gblɔe lo le Yohanes ƒe agbalẽ ta 8 kpukpui 4. Ebe ele nam be mawɔ ame si dɔm ɖa la ƒe dɔ elabena zã gbɔna dodo ge eye womagate wɔ dɔ. Ɛhɛn nyamawo ɖeɖea enyi gbedanu na mí eyi me nyamenɔ tamebu tso nu ya ŋutia nye ŋutɔ mele ɖokuinye kpɔ le me. Ɖoa nu ɖo me ɖo la wɔ nyitsɔ samedzia mebe o etsi gblẽ ŋkekea. Tsi gblẽ ŋkekea veve ɖe ŋutɔ. Eye kɔsiɖa gbefɔfɔ me gba kɔ ɖia be o evɔ. Dzoɖagbe dzi nya le. Vɔ dzoɖagbe hã me programme li. Ya li da ɖe anyi. Yo li. Meŋlɔ be egbe ŋdikanye ya kaka nana gawoa nye mevo. Kpa ye megblɔ na aƒenɔ nye be etsɔ ku ɖagbea. O mele keke gbe ɖe nye. Vɔ etsɔ nyi miatɔa. Oho. Biblia be megaƒo adegbe le tsɔe ke gbɔna ŋu. Lododo ta 36 kpukpui 1. Menya nu yi ke dzigbe tsɔ le o. Ɛhɛn. Eta egbedanuwo li zã. Ɖoa ne mi kpɔ le nua mea, ɖoglia ehena gbegblẽ va na ta dzesiwo ɖena toa menyɔ ta. Mawu nya li be yeada gbe le mía ŋuti eye mía ŋutɔ míanyɔ le míame dzitsinya me. Míanye be ɖe mínyi ame nɔɖokuisi responsable, ame nɔɖokuisi ta nu yiwo míava wɔna ye nye be míawɔna ɖoɖo. Me programme wo lo, be français yɔ be chronogramme. Chronogramme. Ele vo ne programme. Ɛhɛn. Ɖoɖo ya game nenɔ ŋuti. Be egbe braɖagbe tso ŋdikanye va se ɖe ganyia madzra ɖo. Tso ganyi va yi gasieke kufa mele télé. Ne megbɔa eyi eyi ne wɔe nenema da ɖi eye melɔna be ena ɖeke tso gota megba va tutu ɖoɖo na yewoa maɖo ɖogli o. Ke nenem ƒe chronogramme alo ɖoɖo ya gblɔm pastor lea, ele le be wòanɔ ame si nɔm Ame ŋkeke sia sia ame si. ŋkeke. Ehiã. Ŋkeke sia ŋkeke. Madzo afɔkpo anɔ anyi ɖi kpo. Te anɔ xexe me kpɔ Ɖoɖo kpo. aɖe Ɖoɖo ɖeke mawɔmawɔ eye ne va. Ye nɔ enya ya tɔgbe ye nɔ mía tɔwo sie. Nyea me kpɔ le tɔnye gbɔa ɖe. Ne fɔ fɔfɔ me gane me se ŋkɔ ɖa ko eyɔ nɔnye be egbea ŋu ke ɖe. Nu kae mi dza wɔ egbe? Mía tɔwo wɔna programme ma ŋutɔ, wowɔna chronogramme ma ŋutɔ be egbea mi fɔ ɖe fi ka to ge mi le. Ah, ɖohi bli ɖe kpɔtɔ. Me dza va yi ge egbe. Ne mi fɔa, mi ɖa nu va nam. Ne ma gablia vɔ ne me gbɔ va wòtrɔ me la, ah, ma va yi ɖe edɔ Asafo me bɔbɔ. Asafo bɔbɔ alo ma yi activité bubu ɖe wɔƒe. Eye mía tɔwo wɔnɛ ŋutɔ. Yo, susu ɖe va tame nam. Ɖogliɖoɖo ya, nu eƒe dzɔtsoƒe alo nui nana wòva na eme, ale si woati tsitre ŋuti a osɔfo gblɔe nam, gblɔe na mi, le madidi me. Ma, nu yi va tame nam, gamanɔame si. Ga meɖo nane be mawɔ. Maƒle eyi le, alo mawɔ yi le vɔ me ehiã ga. Meɖoe kplikpaa be mawɔe. Vɔ eyi me mawɔe, ega meva nɔ asinye o. Ye nenem ƒe nua mete ŋu va eme o ɖe, ɖe woagblɔ be enye ɖoglia? Eɖoe medze dzi o. Ebu tamea medze dzi o. Mewɔ tameɖoɖoa da ɖe anyi nenema. Evɔ enu yi hiã nam be matsɔ wɔ nenem ƒe nua wòava eme wòado ŋutilã, meva su asinye o. Alo eyi wòva sẽ ŋu nam. Ɖe woayɔe be ɖoglia? Meka le biabia tsitsi alo nye? Ale miame evea gbɔ. Oh, eɖe. Ao, mate ŋu gblɔe haɖe o. Ekpɔ be ɖogliɖola la, ŋusẽ le si. Wòate ŋu awɔ nane hafi mete ŋu wɔnɛ o. Vɔ ya ga ɖeke mele gome na wo vɔa, le gbedoɖa be ne Mawu ɖia, yeate ŋu awɔe. Ke ne Mawu mekpɔ de asi me na wo haɖe oa, mado dɔ na ɖokuiwò ɖe. Be yi ɖoe ŋutɔ, yi wɔ do kpo. Ao. Ta vɔ ɖogliɖola ya la, ŋutete le si. Eɖo tɔtete agbe le eme, wòate ŋu wɔ nua hafi mele wɔm ɖe game dzi o. Hɛn ya mekpɔkpɔ ga awɔe ɖe game dzi o. Eta míate ŋu gblɔ be ɖogliɖola ya ate kpɔ gbedada. Nenye be ye ŋutɔ metsaka le eƒe susu me o. Nyateƒe me. Ye nunya le si wòzɔ, eƒe afɔɖeɖe nyoa, eye wòte ŋu zɔ ɖe game dzi si be aleke pastor ƒe game ma wòyɔ la, edzɔ dzi ne nya ŋutɔ, elabena nya gblɔ be planifier et prévoir un temps pour chaque tâche. Ye koe ma ye efofo nya gblɔe ma. Ele be wòawɔ ɖoɖo ɖe sia ɖe. Eye vivietɔ, nu yi nana egbe ƒe ŋkeke me ɖoglia tsi ɖe ame sia ame me. Etsi ɖe nunɔla me, etsi ɖe dukplɔla me, kafla, etsi ɖe ame tsitsi ɖe me, etsi dɔwɔna ɖe me nye be Nka me kafla ɖe nɔnɔ. Enu aɖewo li woawo lé ve ɖe mí. Le kpɔɖeŋu tutu gbã, telefonu. Ate nɔ portable gbɔ fia, ɖogli la lé o. Ate ŋu nɔ Facebook me fifi la, ɖogli la lé o. Ate ŋu anɔ enu bubu aɖewo siwo nye kafla, ludo da, elɔna ludo dada ŋutɔ, lɔna sipa dada, lɔna ati dada. Eɖoe be wòtrɔ me la, eblivi ɖe tsi bome ne gbɔnɔ gagbea, eye wòva tsi tele gɔme loo alo va tsi aɖidaƒe ɖe koa, kaka wòava nya, esa do ɖo vii. Eƒea, esa dzo do ɖe elabe enu bubu eva xɔ mɔ ne, eta na ame ɖe ne ɖogliɖola la, ele be ne trɔ kpɔ eƒe agbe gbɔ be ɖe, nu kawoe yi plaisir, nu kae lɔna eye gblẽna yi ƒe, enuwo me hã. Le kpɔɖeŋu mea, etsɔ ŋdi, etsɔ ŋdi be yi dza yi, nu ka, etsɔ ŋdi dza awɔ dɔ vevie ɖe, dɔ vevie ɖe le yi si, yi dza wɔ tsɔ. Ko nɔvia yɔe be, nɔ, etsɔ ŋdi ganyi mea, samedi ma lo. Míaƒe ludo ya, míbe mídza tsɔ ɖe modzaka hafi, Ele dzi lo. Ele dzi lo. Ta, nu ka kofi tse, mi le weekend me. Parce que wo pete wonye fonctionnaire, wonye titsa alo wonye ame ɖewo ta, leke, mía do go tsɔ le atia gɔme, míawɔ mía dzi, pɔmpɔ ɖeka ne míatsɔ akpɔ dzidzɔ mía nɔewo ŋuti lo. Ebli ɖo gaga le ŋuti wòtsɔa. Evɔ, le akpa, eɖo gli, nu ayemetɔ wluwlui mewo koe va dona dɔ na mí ta, do glia mete ŋu réussir o ne ta. Medzi ma profiter, míatɔ, nakugbe be susu ya atsɔ gblɔ na ame ɖe be le vevietɔ mía sɔhɛviwo, míatrɔ kpɔ nu wluwlui yiwo. ke mi dona dzidzɔ na mi yi ke nana be míaƒe ɖoglia te ŋu dzena ƒãa ɣeya ɖo yi. Osɔfo, français gblɔna be il faut joindre l'utile à l'agréable. Ya. Egɔme be enu yi doa dzidzɔ na woa, enyo. Vɔ nu yi hiã wòdze be nawɔa, ele be nawɔe hã. Ele vevie tutu gbã. Ele be nawɔe hã. Míwo katã míenya be míaƒe wɔna Biblia gɔmesese nyuitɔ ye nye eƒe ŋkɔ. Eya ta Biblia me dzodzro ƒe nyae. Le Biblia me ɖe, kpukpui kawoe míate ŋu atsɔ ado dzi ƒo, aɖɔ ame ɖe ƒe agbe ɖo, afia nu ame ɖe? Egbea le mia gbɔ. Yo, akpe. Kpukpuiwo sugbɔ. Ne mi be míaxlẽ ake mi atɔ Biblia xlẽ tso Mose gba va nɔ. Ya mo agblɔ be o, ya yo ŋgba se ŋɖeke gɔme o. Vɔa míayi me. Vɔ hafi míayi kpukpuiwo xexlẽƒea, medzi be magblɔ nya ɖe. Míame dɔléle gãtɔ le Afrika, míame yibɔ gbɔa, ye nye be mí mewɔna ɖoɖo. Egblɔe zã ɖe ya be yedzi be yeawɔ naɖe, yeaƒle azikpui, yeaɖɔli nu le yime xɔa me. Yime xɔ me. Enyi ɖoɖo nɔ koŋ be yi le wɔ ge. Vɔa mewɔ dɔ tso ŋuti o ɖe. Ebe le azikpui ɖɔli ge ɖe, edza va gbe le ati dzia. Ne edza va gbe ŋutɔ tsã, ŋusẽ azã ayi game ke tutu ye wòle atia dzi ali atia eye ɖoɖo le ŋuti. Efia be eɖula wɔ ɖe sia be goa me ne sɔ gbe. Voilà. Eyi ke ne wɔ susua da ɖi wɔ ɖoɖo be le azikpui ɖɔli ge koa, ke ne nyi be ega bɔm nanɔ le teƒe ɖe loo alo nuɖe li tsɔ sa ɖe li ye wòwɔ susu le ŋuti be ne ya de si koa yeawɔe la, ɖoɖo nye ewɔ da ɖi eye wòle nenema awɔ dɔ ku ɖe ŋuti be ne ɖo gã mea, yeatsɔ awɔe. Aɖe si koe akpɔe gbɔ awɔe tsã. Anyigba dzi mi le. Nu do go ɖe nunuwo li. Woli. Ye woyɔna le français gbe be imprévu. Imprévu. Mi ma gbe o. Evana me. Dɔléle loo, nyadzɔɖeamedzi loo, enu yi me le mɔ kpɔ na kura o. Eye ya mele ɖoɖo me oa, eva ɖo me. Ne ya me la, menyi ɖogliɖola o. Enue dzɔ ɖe nu nu. Vɔ enu yi gblɔm mi le le fia ɖe, ezu nu mamea. Eye ne gblɔ le kplɔkplɔe ɖe be nua dzo le wɔwɔ kaka ɖo azi kakaka dzo li fe ƒovi la mea me. Dzo zu agbenɔnɔ ne. Yi me nu ɖe kpekpea, menɔna kelili mo, menɔna ɖoɖo moa, ye nye afɔkua. Ele kpɔ fifia. Ta ne be mawɔ nu ɖe, ye metsɔ susu tɔe mewɔ ɖoɖo le ŋuti vɔ mede oa, mekpɔ nyi nu vɔ̃ na mo. Ya menyi mate awɔe ɖo ɖeke o. Ke kpukpuiwo gblɔm nelia, tsitsia tsã dzi ɖo, nye hã medzi ɖo. Vɔa gbãtɔa meʋli va yi fifia, nyagblɔla ƒe agbalẽ ta asieke kpukpui amewo. Ahan, lododo ta tɔ̃ kpukpui blaeve enyia ɖe. Egblɔ nya ɖe. Lododo eta tɔ̃ kpukpui 42. Enyi. Ebe, ne le asiwò la, megagblɔ na hawòvi be, xeyi, ne nàgatrɔ va etsɔ hã, mana wò. Nu ya míwɔnɛ egbea menyɔ nu vɔ̃ ye. Enyee wòe hi ɖo hiã me. Ye nèva kpɔ be wò sɔfo nàku gbe meɖe kuku, kotoku ve koe hiãm titi. Matsɔ ɖe nya ɖe ɖa kaba. Vɔa ɖeke mekpɔ ɖo ate ŋu kpe ɖe ŋunyea. Be o, nyawo, eva nyui ɖe ya. Vɔa ɖe, etsɔ ɖe. Nava o. Vɔa li fifi matsɔ na wò lo. Vɔ ŋka ŋuti ne matsɔe na wò? Ye maɖo tsɔ nɔ. Etsɔ ne trɔ yɔ kpɔ be, oh, désolé. Enya me ya vena dɔme ŋutɔ. Désolé. Be meŋlɔ be, meŋlɔ be, wo, bo, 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 bo. Wotrɔ kpa dzi ɖe. Ŋke ma wɔ le ku nɔviwoa? Ɖo gli woa, ye vɛ le gbadi. Ne me ya wɔe ne kɔa, me ga wɔe. Vɔ ne li awɔ kɔa, wɔe. Zi ɖeka. Eme kɔ fifia. Eme kɔ. Eta wui nyi kpikpi asieke. Lododoa ke. Mi xlẽ ya via. Osɔfo tsã ma la va yi kpɔtɔea dzi. Ame si wɔ alɔgblɔlɔ le dɔ ŋu la, enugblẽla nɔvi wònye. Eɖo la wɔ nua vɔa, mele wɔm o. Ebɔ le tsɔtsi me ŋutɔ. Gbogbo ɖe. Ebɔ le míame subɔsubɔ ƒe Ale gbea. gbegbe. Tso nunɔlawo dzi kaka yi hameviwo dzi. Oh, ne le nenema Mawu makpɔ dzidzɔ le ŋuti o. Wobe ezu nugblẽla. Ne la wɔe koa, wɔe. Wobe agrandissement. École de dimanche. Ya ame sia ame, ye me mi le fifia. Ye wobe ɖoɖo le nua ŋuti li. Be ame sia ame ne di luʋɔ va. Ame sia ame ne wɔ ɖekeɖeke. Ebe o. Yewo le wɔgbe. Yewo le wɔgbe. Ele kufia wɔ le alɔ gblɔ dɔ le mawu me dɔ ŋuti. Ebe o egba kpɔtɔ trɔa dimanche kpata. Kpata. O ɖe ame ve kpɔtɔe. Ame ve koe kpɔtɔe. Nyi tsɔ ku 27 kpɔ avɔ. Tso kɔsrɛ yi dzi woɖe gbeƒã le kɔanya be Edze gɔme. Ekpɔtɔ wo me tɔe. Bɔn, fifia Ekpɔtɔ wo me ve. Ekpɔtɔ ame ve nɔ. Fifia ebe ɔ octobre atsa gba yi kaba ŋutɔ lo. Année prochaine ya ŋɖe le dzɔdzɔgbe. Meke ale alɔgblɔdɔ le mawu dɔ ŋuti. Le gble. Le dɔa gblẽ. Matsɔ gbea na fonye tsã. O ebo yo teƒe gbãtɔ yi ke le yɔa ye dzɔdzi ne ŋutsa ye nye lododo ta 76. Kpikpi gbã. Gbã. Megaƒo adegbe ɖe tsɔ si gbɔna ŋu o elabena menya nu ka dzi ge etsɔ ala o. Ekpɔa? Ame ɖeke megba nɔna etsɔ anɔ adegbe ƒo ɖe tsɔ ŋuti ao. Anɔ adegbe ƒo ɖe tsɔ ŋuti ao. Eye akpa velia yi nye gblɔ be míayi ɖe anyiri gbɔ le lododo ƒe agbalẽ ta dea. Ebe etsɔme la ya dzra tsɔme hã ɖo. Edzra agbe ɖo gadzra tsɔme ɖo. Anyidi, Anyidi ɖeɖevi yi ke menye nu ɖeke o le lododo ƒe agbalẽ ta de. Teƒe ma mi xlẽnɛ gasia game. Le ke lolo ne kaka nunya tsa le etse si ne. Gake Biblia gblɔ be wò kuviatɔ yi anyiri gbɔ kpɔ eƒe nuwɔnawo ɖa eye nàdze nunya. Esi amegã dzikpɔla kple dziɖula ɖeke mele esi o hã la, eƒoa eƒe abolo le edzomeŋɔli eye wòtua eƒe nuɖuɖu ɖo le enu, etua le nuŋeɣi. Kuviatɔ ɣekaɣi nanɔ aba dzi ase ɖo? Ɣekaɣi nanyɔ tso wò, tso alɔ̃dɔdɔ me? Gadɔ alɔ̃ vie, gadɔ kɔlĩ vie, de asi asite me, nagbɔ ɖe eme vie, ekema wò ahedada aɖi kpe o abe mɔzɔla ene eye wohiã abe ŋutsu si bla akpa ene. Vevietɔ kpukpui wɔe gblɔ be gadɔ alɔ̃ vie, gayi ɖe eme vie la, yae nye ame yi ke nye ɖogliɖoglia ŋutɔ koŋ ƒe gbɔgbɔ yi le eme. Ye Biblia gblɔ. Kpukpui wo gba le fie gbogbo lododo ta 22 kpukpui 8, 80 kpukpui 8 va ɖo 80, 80 kpukpui gbã, ta 80 kpukpui gbã gblɔ be ame siwo ka ŋkume na zi geɖe eye wògbe, eye wòse tame la, etsɔ la ava gba gudugudugudu kple susu be medzra tsɔme ɖo o. Mele dzra tsɔme ɖo o. Yeremia ƒe agbalẽ ta 80 kpukpui 80 hã ye tsa gaƒo nuƒo eku ɖe nya mawo ŋuti. Nyagblɔɖila ƒe agbalẽ ta 20 kpukpui gbã ye tsa ƒo nuƒo. Kpukpuiwo li gbogbo mi mate xlẽ wo vɔ o. Míate xlẽ wo vɔ o. Ko míase ɖe fi ma ne míazɔ ɖo ŋgɔgbe ɖe míaƒe gamea ta. Eyo, kema ne mise gɔme alea ɖe, eye míenya nu tso ɖogliɖoɖo ya ŋuti, míenya be gblẽna nu, mewɔa nyui na mí o, etsaka na míaƒe agbe, eye wònana be míedzena ƒã abe kuviatɔwo ene, míedzena abe ame siwo lɔlɔ̃nu aɖeke, ame siwo si lɔlɔ̃nu aɖeke mele o, woate ŋu atso awɔ nyametsotso eye woazɔ, azɔ le woƒe nyametsotsoa me awɔ nu siwo di be yewoawɔa, ne wòate ŋu ava eme o. Míenya Mawu dana asi ɖe edzi wòvana ame ya pɛ, vɔ ele be amegbetɔ nawɔ tiatia kplikpaa le eƒe dzi me bena esia medi be mawɔe. Ne èdi be yeaƒle ʋu ne hamea eye wò ŋutɔ be ne yewole afi aɖe yi ge hamea netsɔ nenem ƒe ʋua, ele be gbã wò ŋutɔ nèkpɔe be ŋutete le ye si, vɔa ele be Mawu hã nenɔ kpli wò. Mawu neda asi ɖe edzi ale be ne ƒlee la wòanye yayra na hamea. Ɖogliɖoɖo ya ƒe nya gblɔm míelea, ele ame geɖe ƒe agbe me. Ke ne ele alea, aleke wòle be míawo míanɔ agbe? Aleke wòle be míazɔ le míaƒe agbenɔnɔ me abe Kristotɔwo ene, ale be ɖogliɖoɖo ya Megakpɔ ŋusẽ ɖe mía dzi o. Megakpɔ ŋusẽ ɖe mía dzi o. C'est vrai. Megava nye afɔku le míaƒe agbe me o. Osɔfo Nakume. Nyanyo. Magblɔ be osɔfo Siabi tɔ asi. Tɔ asi. Wo kliklikli va yi. Ye koe míagbatɔ aɖe kpe dzi agblɔ be tutu gbã míatɔ míanya míame dɔlélia me dzɔtsoƒe. Be nu ye wɔna ne meɖo nua nye metɔna kplikpã le ŋuti o. Ele be matrɔ asi le ŋuti. Ne nyi be prendre conscience. Edo dzesi nyawoa, ele bɔbɔe. Ne mi le nya ya gblɔ fifia, nu didiƒe nukpɔla geɖewo woate ŋu ada asi ɖe edzi be ne Mawu la ɖe mɔ. Ye mɔnukpɔkpɔ ɖe la su mía si míage ɖe amewo me xɔme, wo me nu ƒo ɖi ya. Mate gblɔe. Menyagbe menyagbe. Ɖoɖoe wɔ ɖe eye wɔ ɖe eye nu wo mi tsana me anya ɖe ɖe la kpɔtɔ zã ɖea nu yɔ ŋutɔ ne le fia me ɖo la wɔ susu tso ŋuti miɔ mi nɔ te kpɔm evɔ miatsa yi ne bɔbɔe miagba nye kpɔtɔewo li kaka kpɔa nu ƒoɖiwo va sugbɔ wu kɔkɔewo ewɔ révision na wo vɔ mele vɔvɔ tso révision. Ne ge ɖe mia nɔ ɖo me xɔme via Passage à revue. Ye mi wɔna le sukulu Ezɔdzi tsɛ. gazɔdzi. Ezɔdzi azɔdzi kaka dzo va glona. Mawu ne ve mia nu. Ŋutɔ. Ɖogli ya ele agbea me ɖoƒe vovovovovovowo ye wòdzo le nu gblẽ ta míado dzesi. Eye velia nu yi pasɔ gblɔ fifia míanya nu yi nenye míame priorité. Ahɛn, ne Mi mi hiã na mi tutu gbã. nu vevitɔ. Gbãtɔwo ke Ye ma míawɔ. megblɔ le nyagbe ɖe me fifia. Enu yiwo ne nyɔa woatsa wo li pɛpɛ. Vɔ eke le veve ɖe wu utile. Eke le veve ɖe. Ne mi wɔ ɖoɖo ku ɖe vevitɔwo ŋutia, eyiwo ne nyi modzakatɔwo, gbɔɖeŋuiwoa, wote va nɔ Gbɔɖeme ƒe yiwo. gbɔɖeme me yi me faa. Kpa mi le gbe da le mía ɖokui ŋuti. Eye vevietɔa, enu yi ne va le dzɔdzɔme gbea ye wòle ame sia ame wòzu nyama yɔe zi ɖeka be Satana ye nyi míame kaƒomɔwo. TikTokwo alo menena mi yɔnɛ be TikTok. Ahɛn. Me yɔnɛ nyuie ɖe vinyewo kona. TikTok ye Yi me. me WhatsApp o, yi me video kpɔkpɔ wo ŋɖe ya. Evɔ ewò fɔ mekpɔ do gbe ɖe vɔa ema ɖi klikli etsɔ dɔ le akɔme na ɖo ɖea anɔ nu me akpɔ. Anɔ TikTok ya dzi. Mate na be nanɔ consistent nate ɖo mo vevie le dɔ Ya. ele dɔa gbɔ vɔa susu gba le afi bu menyɔ ewɔna kaka ame gã ɖo le dɔwɔƒe bla kɔlawo va vɔa eye wole ordinateur kɔ woawɔ PV na woƒe tɔ alo woawɔ dɔ na woƒe tɔa o Zafat wodzo le no internet dzi Internet. dzo le nubu kpɔm woƒe tɔ va ke ɖi se tɔawo be o mawɔe zã ɖe ya mawɔe zã ɖe ya evɔ nubu gba va page dzi wonya me le dɔ me le nyama ŋuti. Wole la te va me la. Wonye le dɔ me le nyama ŋuti enu amewo le míakpɔ ta me hiã be míana précision ɖe ko míɖo la kpɔ mía gbɔ míakpla mía ɖokui c'est autodiscipline. Voilà. Ame ŋutɔ nakpla ɖokui be ɖe nyateƒetɔ afi yi mele ɖoɖo na gbenya nye ma da asi ɖokuinye be naɖe la ɖu dzinye o ye ŋuti matrɔ va kpukpui ya gbɔ le yi ke Paulo gblɔ ne Korintotɔ be woɖe nuwo katã me mɔ vɔ me kpata dɔna me dzi o. Dɔna me ɖe ŋgɔ la. Ebe woɖe nuwo katã me mɔ na vɔ menye le nana ge naɖe la va kpɔ ŋusẽ ɖe dzinye o. Ele kpɔ fifia nyama le ne mi vevie eye ne matsɔ wu nu ne amegã nye ne xɔ gbea ne menya be ɖogli ɖogli le agbenye me ye ne meɖo ŋɖe anyi mete wɔnɛ wɔnɛ nyui ɖo wa mado gbe ɖa. Ŋɖeke meli Mawu metrɔna le ame ma gbe me o. Eye nye ŋutɔ mewɔ tiatia nyui mawo vɔ ye mewɔ ɖoɖo nyui mawo da ɖia aƒetɔ ŋusẽ mele asinye o. Kpe ɖe ŋunye be ɖe nu yiwo ne do le gligli do le agbenye me kaka va subɔsubɔ teƒe ni be nye mate anɔ kadodo nyui me kple wo anyi nuteƒewɔla na wo ye gasia game kpɔa o ne menya ɖe o gbɔgbɔ kɔkɔe ne kpe ɖe ŋutinye Mawu kpena ɖe ame ŋuti ado go le eme faa akpe. Akpe kaka. Madzo le pastor ƒe nyama dzi manɔ ƒe nyama dzi ne matsɔ bubu kpe. Nyateƒe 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 agbedodoɖa wòanye le abe ɖogli dɔléle. Enye gbɔdzɔgbɔdzɔƒe na ame ɖe ŋutɔŋutɔŋutɔ eƒe faiblesse me. Ya ne ame ɖe de dzesi pastor gblɔe fia ne ame ɖe de dzesi le eƒe dzitsinya me be nu ya tɔgbe le la ne do gbe ɖa eye wòayi nunɔlawo gbɔ woakpe ɖe ŋuti ne menye nene o la ŋkɔgbe la menyo nɛ kura o. Nunɔla ŋutɔ tsã le ɖo ɖogli lo. Elabe etsɔ me mele si etsɔ me mele si kura o parce que menya nu si tsɔ dro ɖe ta gbɔna o. Eye mele ƒo nu ƒo ku ɖe be ame ɖe dzi be yeaɖu nu ya dzi koa ne ɖo esprit de motivation enye ame ɖe yi ke ne ɖo nu ko awɔ nɛ kple eléna nu ko wɔnɛ ka wɔnɛ kple dzodzonyanya. Enyo ŋutɔ eye mi ƒo nu ƒo koko va yi be magba surcharger alo dɔ yi ke wo le eƒe dɔwɔnawo la megba fɔ da ɖe dzi fɔ da ɖe dzi fɔ da ɖe dzi o. Ya ɖo yi ame ɖewo ƒe dɔa suna gbɔ wu kaka koa megava wɔe tsã o. Ne wɔe tsa medza wɔe memi. Ye ɖeka wɔ susu be ne tso le fia yi dza va kpɔ ame ɖe le sangera ne dzo le fi ma yava yi kɔdzovia kɔƒe ne dzo le fi ma yadza ve poso ye ava yi ava yi ava yi ava yi nuka agbata hafi ava gbɔ va wo ɖeka le Edro nenia. Wo ɖeka le fɔ agbawo kpe ɖe ɖokuiwo ŋuti nenema made dzi o. Made dzi eye vevietɔ ame ɖewo ŋutɔ tsa míada dɔ na ame ɖewo nye vɔvɔ vɔvɔ ƒe gbɔgbɔ ma va sɔgbe le gɔmedzedzea tsã le nya flu ɖe me va yi ele be míatutui ɖa le míaƒe agbe me. Atutu vɔvɔ. Vɔvɔnɔtɔ mewɔa nu ɖeke o. Nu ka nu yiwo katã yevuwo wɔa nyateƒea wo risque woƒe agbe vɔ yewo réussi. Wo yewo te ŋu wɔ nua. Ne ame yi ke ku yameʋu tutu gbãtɔ dzo yi dzia ɖa keke to aƒuta xa akɔ na ava ɖia edzi wòtsɔ wɔe. Ne vɔvɔ le me ne do dzo nea yewo be nua kɔkɔ va yi amea. Midi midi midi. Eye ame gbãtɔ yiwo ɖoea ɖewo mia nu sesẽ. Wole dzi ne va ɖe vɔvɔ dzo kɔa wosu nua wɔla. O anyigba ʋu ŋutɔ ye. Ne ɖo Amerika gbe vivia ebe ayi famille ɖe gbɔ yameʋua koe. Ne be ayi fi ya yameʋua ye. Le abe nɔviwoa gbɔ didi ate yi ame ɖewo gbɔ se Afrique du Sud ke nene. Ayi ame ɖewo gbɔ se Senegal. Vɔ ko mi be yewo le du ɖeka me ma. Ta hiã be nava tsɔ yameʋu ta ɖe vɔvɔ ɖa eye dzideƒo ne nɔ asiwò kɔa la te ŋu ɖu glido glido ya ɖo gli ɖo gli ya dzi. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Didiƒe nukpɔlawo aƒetɔ kple aƒenɔwo míeɖo ɣeyiɣi aɖe ne míaƒe wɔna magblɔ be yina ɖe nuwuwu. Ke le eyawo katã me la, nu yi dzi ko medzi be magahe míaƒe susu vae nye ɖogliɖola eto vovo na kufiatɔ. Xoxoxoxo. Ɖogliɖola eɖo lɔlɔ̃nu faa be yeawɔe voa. Ŋutete tsa le si. Ŋutete le si. Wòate ŋu awɔe voa. Faa. Etsɔe le dadam ɖe tsɔ dzi. Yi kaka, Nyitsɔ. kaka, kaka. Etsɔ, nyitsɔ kpɔ. Kufiatɔ ya nɔ anyi koa, efɔ asi de atame. Ebe lãme fa yi. Ebe lãme fa da ɖe anyi. Enua Eye kpe ɖe alɔnu ne. ne kɔe da ɖe agble me be ne ŋlɔ nua, kaka gbevi ɖeka ŋutia, eva yi wo be le ŋuti Ebe fiam na miɔ ye. tsi le gbe ŋuti la. Eye ma. Ebe nu ka? Miɔ tsi, Etsi. etsi le gbe Etsi le gbe ŋuti. ŋuti ta yi mate ŋu a- Ee, wo ne kle gbɔ la. Ne wò akle abe ŋdɔkutsu Ebe ta do ŋdɔkutsu ʋu. le ame, ame, le bibim. Ne ɖo wòtrɔ kpa Ebe dzi wòtrɔ kpa dzi abo wò be, anyi mele Oyɔe tsɔtsɔm be vɔ be dza, magatɔ. dza, dza, dza kɔ ɖe gbe ŋuti ta. Ɛhɛ. Gbea fa miɔmiɔmiɔ. Ɛhɛ. Ta amewo ne lɔ gbea yi agblea vi ɖe hafi tse ava yi. dze mɔ. Ta kufia wɔwɔ la, enu gbegblẽ ye wònye. Da asi le kufia wɔwɔ ŋuti, wò sɔhɛ, wò ŋutsu, wò nyɔnu. Meka me ne vevietɔ Kristotɔ, Biblia fia mi dɔwɔwɔ be míanye dɔwɔlawo. Eɖanye hamea me o, eɖanye hadomegbenɔnɔ me o, eɖanye mía ŋutɔ míaƒe aƒe me o, eɖanye mía ŋutɔ míaƒe agbe me o, ele be míanye dɔwɔlawo, veviedolawo. Edo dzidzɔ nam be tanya yi míetsɔ de tomea, ele gbe dam le ame ɖewo ŋuti vɔ. Ame yiwo kplɔ mí ɖo le mía kpɔm le didiƒe nukpɔmɔa dzi ke nyemenya ne nya ɖe gali ame ɖe atsɔ kpe o, ne menye nenema o la, míayi ɖe nuwuwu. Nya ɖe lia, ɖogli ɖoglia mi gblɔ be me ɖe ame ɖe to le mo. Elɔ mía katã ta tso ya dzi yina míatrɔ wɔ ɖoɖo kplikpa ne mía ɖokui. Voilà. Eye míanya bena ne mi ɖo nu ɖe be míawɔ kɔa, míatsi te le edzi, míaɖe ya ɖa. Eye mi ŋgatsɔ mía ɖokui ɖo anyi ne hadzedze, enu yiwo me le vevie o. Tofloko nuwo me. Tofloko, hadzedze me nuwo ko adzo anɔ xɔ game le mía sia, madɔ mía dzi o. Míaɖɔ ŋu ɖo le míame nuwɔnawo me. Eye ne nane yi ke dze be míawɔ le gama me kɔa, míawɔe. Eye vevietɔ ame gale te gbe dzi, míanɔwo, midzra xɔ me ɖo, miŋgba lɔ nu ƒoɖiwo nɔ da ɖi o. Etɔ ɖeke medze abe aɖɔ ya lɔ nua yi tɔa to. Abe anya. Etsia ne dzadzama yi me koe Eye anya le. makpɔe. Eye makpɔe. Eye makpɔe. Eyo akpe, nya yi medi be ne mi va gbea ko ne matsɔ ƒo tae nye bena nyateƒe le keke mi le agbea me, mi gbɔnɔ tsitsi gbe. Azu tɔgbe kukui. Ne mi medzra tsɔ me ɖo o, fifi lae ko mi tsitsi gbe ko wɔna ɖeke ŋgba le ŋuti o. Ɖogli ɖogli, ne mewɔ ko mada sɛn mi le kɔnti dzi, mana da di mi le kɔnti dzi, ne meva xɔ retraite makpɔ gbɔa, le tsɔe ɖu vɔ ƒio, fi mi va ɖo vɔ yi. Le ɖoe le gli, le ɖoe le glia, fi ne va tsi asi gbɔ lo ta. Mele ŋusẽ do ame sia ame be zi ale si mi kpɔtɔ gale ɖekadze me, ŋusẽ le mía sia, míaƒe ɖoɖowo katã, míakpɔ ta nɛ. Míakpɔ ta ne míaƒe ɖoɖowo. Ekema tsɔ godoa la de mía dzi lo. Yo. Akpe. Enyo, osɔ osɛ bi. Metɔ. Maƒo ta na mía. Nyateƒe, mido gbe ɖa ɖe míaƒe tɔ Yesu ƒe ŋkɔ me. Hallelujah. Eye egbetɔ yi me míegatɔ asi dzi ya fofo, míawo gblɔlawo ko mía míenye. Gake woawɔ ŋuti, woadzrae ɖo, wòanya wɔwɔ le ame ƒe dzimea. Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dɔe. Ta mítsɔ mía ɖokuiwo, mi vevietɔ mía nɔlawo yiwo nye ɖogliɖogliɖolawo gbã de asi me be trɔ asi ɖe mía ŋuti. Mítsɔ míaƒe dunɔlawo, metsitsiwo, sɔdza, ame ɖe kpekpe ko nya ya ka koa, mído gbe ɖa ɖe ame sia ame ta be gbɔgbɔ kɔkɔe nekpe ɖe mía ŋuti eye míazu nuteƒewɔlawo. Azɔ ɣeyiɣia mea, metsɔ wo dɔla yi ke le mɔa dzi, ɣesia yi ke le mía kplɔm le activité le dɔwɔwɔ yawo mea, nanɔ kpli, nanɔ kple vegɔnya hã, nanɔ kple machinawo katã. Míeda akpe nɔ be eɖo to mí le míaƒe tɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. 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 Yo, nyitsɔ egbalawo gbe. Egado go. Yo. Mawu ne yra mi. Bye bye. Bye. Biblia gɔmesese nyuitɔ. Biblia me dzodzro hena egɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna wònye le edzi yim le RTGVA alo Radio Télévision GVA ƒe didiƒe nukpɔmɔa dzi. Ɖe nète ŋu dzroa wò Biblia mea? Eye nu si xlẽm nèle ɖe, ɖe nèle egɔme sem nyuiea? Ne ehiã be yeali ke le Biblia sɔsrɔ̃ me eye yeanya nu ku ɖe mawunya ƒe gɔmesese ŋuti, vevietɔ hena wò kelili le xɔse me kple subɔsubɔ mea, ekem wɔ ɖe sia ɖe nàkpɔ gome le ɣeyiɣi tɔxɛ sia si dzi woda ŋkɔ ɖo be Biblia gɔmesese nyuitɔ la me. Mawu ƒe amesiamina siwo ɖu tu na Biblia eye wose egɔme nyuie wosrɔ̃ nu ku ɖe eŋuti, woafia nu mí le eme eye woaɖo míaƒe biabiawo ŋuti. Biblia gɔmesese nyuitɔ enye wɔna si mada wò ƒu gbeɖe o le RTGVA ƒe didiƒe nukpɔmɔ̃a dzi. Miaƒe subɔla Asigli Josaphat ye anɔ amekpekpewo xɔm na mi le Biblia gɔmesese nyuitɔ ƒe wɔna sia me. Mawu nayra wò nugɔmesese.